Edirne'nin Lalepaşa ilçesinin Ömeroba ve Süleyman Danışment köyleri arasındaki ağaçlık alanda başlayan orman yangınına Edirne Orman Bölge Müdürlüğü, itfaiye ve AFAD ekiplerince 6 arazöz, 2 dozer, 1 tanker, 2 ilk müdahale aracı, 1 arama kurtarma aracı ve 2 helikopterle müdahale edilerek yangın kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor.